Harap mo dito pa. Yo, yo, Fred. Hey, Fred, kayo. Go. Yo, Fred, yo, Fred. Yo. Young look. Zion. Zion. Look. Hi ka muna, hi. Ay, mama, hi. Ito, kay mama, hi. Yo. Ay, mama, hi. May towel siya dyan no? Yung maliit, no? Ganyan talaga pag paharap. Para hindi siya mainggit. Uy pa, baka... Tama ko talaga niya pag yung bumaliktad. Yay! Josh. Bukas ha. Yung puta! Hoy. Makukulat ako eh! La, pinuso. Lagay mo na yan doon. Waterproof ba to? Ito na, akin na yan.